Wari Safuna Tabiribasingbo Taramna Oksari Ngasi amuk mayam gidamakta yamna nungairagadaba wari ama amuk puduna lakchari wari asi hana mamang thakta channel asimakta da thagat chakiba aiba kongbrai latfam business ke ai amuk halakhini hairiba wari adugi season 2 ni lobirasi kongbrai latfam business ke ai amuk halakhini wari asigi season 2 pamlibani khallibani asuk wana aibu oliba nasawa nungsibu masak khangdaba nangdi mapa moibad matik sati nangdi aigi ipa nati tomal du hiplam badagi phingna hogolaktuna haireklami ibema isana napabu adu yongno warorabako asumna mamangi wari singdu ningsinglai thoina baba ai sing cholukige tomal na hai hoi hoi ado thuna luko hoi baba tomal du machin de sonja howi isasi isabim pung pare mama du dangal lejeram labadi isagi khangna jaba kana leibage haibatu khangdok tuna isagi luhongbu kaitu nahan uraga dabani asumna khandun lehowi thoina nungse nangi pi mandak sabado pi du phanglabo ado agi pi ma khakta yaru ko nungsi na hai amadi phanglabani kaino da handakti pi ga yam khungal isibo amadunaga chelasi kaina ga hairabo thoina hai as nang he haidorak pasima o chumbu chumdro asumna wari nga hek sanarabu matungda ising sokladuna makhoi ani do mayum lomda halai asumna sumlakpada thoibadu makhoi sandu hoiduna yum tamna lai thoibana as tanja sida nungsina thoi asangwa megi wari sanabana ra karino lambi puliko zamina kro aisu changja horake thoina hai nungsi nang sidiba mitani ba nungsina mi loi khangna sidi amuk ikai bige tawe ho nabani gi mari se khangdriba haibabu na khoi baba da ngai rabani thoina as nang sidiba hai ikai sinar le no lambi supole jamina kro ho ta thoiba thoise yum phawudang jamina ko thoibana hai as tawre dana hoi nungsina chalo nangbo mi ngai lere jamina kro aisu changorage ko thoina hai hoi chango thoibana isingjokpa chaluriro thoina ado ta thoiba ibani se kamai toksaino khul mayamna su ibani gi mari se loi khangnarabani nangdi nupa su thokte ai thanta sungai ngamdaba ta halaga thoibana hoi ai su khangi adubu ai gi phibam se nang su khangi duni ima aswan biduga isal ka igata leibani na ima su senaba imungi thabak kaya su aina loi su bani na nongmata su nanga wari sabu phangde adubu nang egi su matam lakini ngai bata kalo thoina hai hoi adu de su changawrage ko hoi ai su muksar khake ahingi matam ni mi oina pokserbasu sagi matau sagi lamsat singbo wahaina thoidongna mama mapa kayana masa singbo sagi matau sagi lamsati kaidonungda masa sing mama mapa kana amatanadi matau tamhaningde adubo haiba indaba thaksi khasi khangdaba ahal angang amadi mama mache masal masak khangdaba miyoi kaya amasu leitaba nati miyoi singdugi marakta raghu su amani raghuna haitari bra nungsibi magi yumsi nungsibi mahakna leibana karino khangpok sang malabasu thi haibududi ai hainingte jubona karino da nungsibun pairamba pot amadi makhoyum da loiba sasan nganu ka ti nungsibu po ikai ti tai adubu yum phawu yona nungsi kai dudi
nang na han boiram ni hebo Raghuna hai chakyam saba gadha minai sidi ai nai bu wada ga khumba sari ne nangi imung na sari ba chak tu bu oirak na ba na khoi na ma na pa na uri bi logdo kana gino madu hana kamo jubo nai ito sau khino mne nangi praman du soire haibani ni Raghuna ai ado da khangdi nong matang oirasu thoibu ai gi oi bai sidi soidrabani jubo nai adu bi taw thoisi ekhoi lekai gi lukhrabi macha thoibaga mari leina bagumba ma mayam na sum wari sanabada aina taini Raghuna kari haiba thoiba haiba asumna hairaga Raghu tu kanna noi madugi lukhrabi macha san sen bado ma soi gi lambi da ayet pa pi ga da misak mo oi ga dor ba phai koireng nai itaw gi lambi da ayet pu oi ga da balai badi sat losin ki ban phatro Raghuna ngai ko hatu tawgumse tapna sum poram yatun singa da bani satrangi khongnau gum mana ningthau aingon singnari ne Jubona khonjel tapna kana tahan da hairak-lami satrangi khongnau kaina khongnau gi magun su khangdaba mana asumna numit sima haukhre thoibadu ayuk nganna hauduna yonggi akoiba singtu wairam sengdok taithoktuna chak thongnanaba chakhumda changlai thoibagi mapadi thoibana piklingai mirol tadringai leikidre aduga thoibana chahi 15 farakpa matam aduda thoibagi mamasu kanna naduna thabak suba chatpa amadi wa ngangbasu ngamkidre lairabada lai changi haibedumak thoibagi imungta thokkibani thoibana chak thongna mahakna piklingai magi mamana chak inbiba nausum isai sakpiba wari kaya libiba kaya singtu ningsingduna mamitta pina thumali asumna chak luisinduna mama bu pijanaba mama gi manakta lai thoibana ima chak sarase wa ngangbagi pangal leitrba mamana machabu nungsini yengduna mama gi thamoida asumna khali isati mimana bangamdre ko namana isagi kari su tawbu ngamde isagi nama leiri haina bagi pangal su pap selabi nama ki ipam dadi leitre ko bisa wagano awaba kaya sina isagi thongna oyo wahai sibu macha amagi mapamda mama amana haigada wahirane imagi thoiba namadi pap chenbini isagi mapamda khurau thangnaba oina hinglibani nang nama ibu hala thoibana ima kari kaplino kapkano sakshi sana na badawse asumna thoibana mama bu chak pijaramduna masu charaduna inkhol leibak tawi tanja sida thoibagi machal thoibisu school halai thoibana isan nangi chakto thiraga chakhumda kublaga thamlambani chathoro chabaloiraga haro thoibina hoi tamo thoibana machalbu yamna nungsijabana laisabi mapung pharabasu awaba thabaksing machalda nongmata suhandana luna nungsina thamjabani thoibisu mabungi awaba sing khangdaba nate adubu nupi oina poklubanina pangal phudoktuna mabungi mating pangba ngamdabani thoibisu mingamdana leiribani asumna sum haukibana ahingi matam oiraktuna Cinglon lan pairektuna saktaramba chikla singdu koro mana changkhrabada thajamagi mangalna koro magi mahut sindringai chikla kayasu mayum maikai tamna pikliba masa singbu nawkonanaba sakhap khongjel yangna tung hanna yengda mayum maikai pangkhre koro magi mahutsu thajana sinkre chikla singgi khonjel karimata takidre kauseng haro hangoina mahut sinkre Raghuna ngasidi kainoma di chasida
Hakshang si yeng bu yadrene. Jubona. Sa sidani. Nong the sel puto pagi wadi pandi. No punok ningi. Hai dur ni buase. Raghuna. Hai Jubon. Nang na chin murum soli du kaino. Nang na mai bo ipang pangadana. Jubona. Kasunate da. Itaw na kainom sa si hai betu da. Kana gi nganu phajaba leibano na sum hang manida. Raghuna. Ho adun bu ngalinge di sem sa seba. Ay nga si sa ama yam chaning eba. Jubona. Hoi itaw. Ado itaw pusadi. Raghuna. Hay apang. Ay di kay di pusano. Leite amta. Ay giming di palo. Maray na pijar kani. Jubona. Pirak kani. Napunsido nangidi nakubo nanibong aktanina. Asumna makoy khara party tawnana ba sem sarami. Jubon amadi sajawgana makoy leikaidagi nganu ama leiruduna sem saba loidaduna kanna thongli. Raghuna. Hai Jubon. Chanabdu loidribo. Kuireda thonglido. Jubon hai. Loidore. Raghuna. Nang na loidore de hai suloide loide. Nangi thonglido ngaina mayo mahum surbani thagise. Jubona. As fazana di chali taw. Raghuna. Hai thonglido sasalusilo. Wari yam lei sadawa. Jubona. Hoi. Loire. Asumna makoy mari manga punduna fatta ba wari amati thoi ki wari kaya saduna nisa khaiba su horakbi. Asumna matam sum haukibana mathangi numiti. Thoi amati nungsi wari ama saduna chak thongli. Nungsina. Thoi. Noi amadubu kari harike. Khangde nungsi. Imungi phibam chadri dai. Ado thoi ta thoi bagi mama do ta thoi bin chei tara manga surak pa adwai da gi ta thoi bagi mama do hauji go do phibam do oi kiduna yum da ta thoi bin pikli ngai da gi hauna pu dun lak pani hai ado thoi ta thoi bisi wadi yang wajar mani ko masal du gi su mana loi khonari ni thoi na hai ai su kangi ado boy su magi nak ta leiduna magi mateng pangduna isu magi miding makhada leibado ai pami adubu magi nupa thoktabu ma tawsidani aini yam chaise asumna wari sana chak thongbasu loiraduna thoina tomalbu chak charasi haina kaurami tomal su changlutuna thoi amadi nungsi makhoi ahum punna chak chaminari tomalna ibe manungsi nangi nata thoi sibu Magi khangna jabaga leibra nangbu khangbra ne waduda nungsina hoi pabung leibane asumna sat haidori thoidu ikai nungsi yanaduna khujina si tomalna kanagi masano ne nungsina hai pabung ikhoi makha thangbuda leiba ine tarudo magi machano pa thoibeduni adugi angang yam phabani ne aisu nongma chatlaga makhoi gi mamadugu wari loisinaruge angang do pikling aidagi nungai ba masak khangjaraktrabani mama su layong khangdana nabadagi satpasu ngamkidre wa angang bu sungam kidrabani do masala makhak leibadudi na khoi ge jahi lenga dum oiramgani nungsina hoi mane babu pare satho asomdana raghu amadi magi marup singana thoibena wana ujariba low adu raghuna lu chingduna magi marup singana lokpa yaragada phawsingdu kanthatuna manghalami ayamba phawsing kanthatuna manghalaba matungda makhoi mayam changduna naikhairami asumna thoibena wana ujariba low singdu manghallamlaga chatki thoibesu chak singlu silamduna magi lowdu khawbi naba laikai da chatuna mi singkhar khomjarami thoibana adudi daima hayengi mathang sida aigida mokpuna taminar si haiduna thoiba magi labukta lowdu yengba lakli matam sida magi marup chawbana taw thoiba nangi lowdu
मीना नैखाइरंब माले लोइना चैना कंथलंबसु माले अमता याउद्रे इताउ थोइबदु वादु तारगा मागी लौफम तमना चेंदुना येंगलुबु मतमदा फजना मही चुमना पालहौरबा फौसिंग अदु मचोई ताना लौबुकी अकोइबदा चाइदुना तारिबदु उरगा थोइबदु मखोल थोकना कपचरमी थामोइद खंजरमी थोइबना लौफमदा फमदुना मोमोन नोक्तुना हंदकी कुमसिदी इशोरना चानबिरे हंदक्ति फौसु ममांगदगी हेन थोगलनी इचनगी लाइरिक तंबगी अवाटप कया इमुंगी अवाटप कया सु फौसि तारगा लोइन सिनब यारनी ममितगी मपी तान खंजकी बबुंबा अरेंब ताबसिदा वादी ngang पेन कपचरमी चावबना थोइबा से सिलो असुमना चावबना थोइबबु मयुमद पुरकलमी थोइबगी मतौदुदा लैकाइगी मीसिंगना कैदौबो यावरे हाइदुना हंगनरकलमी थोइबना लौ खाउबिनबा हाइजरुबा लैकाइगी मतैमसिंगनसु कैदौबो यावरे हाइदुना चावबदा हंगलमी चावबना लैकाइगी मियाम अमदी लैकाइगी मतैमसिंगदुदा थोइबगी लोफमदा ओइरमलिबा पुंबदु लैकाइगी मियाम अमदी लैकाइगी मतैमदुदसु हाइरमी वादु तारगा लैकाइ मियामदु साउनरमी लैकाइगी अहल अमना असुक मचुक मपाक नाइदबा इसा सिन ममा अमदी मचलगिदमक्ता असुक वान होनजरिबसिदा थगोटपिबगी महुत्ता मीगी उजरिब लौअसिबु मांगहनबसिबु अचुंब थबकलने मसिबु चुंब्रो मयाम लैकाइ मियामना अथुबदा म्यूसिंगसि खंदोक्सि मांगहलमलिबा पुंबसि सिंगनसि असुमना लाउनरकलमी असुमना वा कया खनरब तुंगदा मियाम सिंगदु मही काइनकी मचल दखक हाइनबगी वानी लाइरबगी कनासु लैते हाइबदु अचुंबनी मही काइनक्रब मतुंगदा थोइबगी मरुप चावबा अमदी थोइबना लौ खाउबिनबा हाइजरुबा लैकाइगी मतै मत्तबोबका नुंसी अमदी थोइ मखोइ मरी तंगाइ हौरे मतै मत्तबोबना इबुंगो थोइबा कैसु खलुरनो मीगी लौबु असुक थीना मांगहंदुना थमलमिसे मखोइसु नोंम नत्रग नोंमदी मखोइगिसु चानिंगाइ फाउ लैतदना वाना लेनबो ओइसनो असुमना थोइबबु थेमजिन बिरमलगा तबोबसु मयुमदा चटख्रे चावबसु थोइबगी अवाबदा सरुक ngayhak यारमलगा चावबसु चटख्रे थोइना ता थोइबा कैसु खलुरनो नंगना दुमाइना वा ngang तुमिना लेरिबदो आई याम नुंगाइते इमाना करी खनकिनी थोइबिना तासौ से कैसु खलुरनो नुंगसिना थोइबिबु तुमिना कौथोकिदुना वा अमा तानरमी मतमना सुम थेंजन किबना अहिंगी मतम ओइसलए थोइना नुंगसि युमदालसिरा नुंगसिना इता नुंगसिबि नखोइ हेरोना वा सुंगांग तुमिना लेरिसे यंगसिन बिगद्रा वखल से खर नुंगाइनबा वारी तौगद्रा हायरगा युम हलसिरा हाइने हो अइबुदि हलनिये अदो नंगदि ngasiदगी युमसिदा लेरदौबने वादुदा थोइदु इकाइ नुंगसि यानदुना कयाबा नुंगसे अस नंगसिदिबा यारे खंगजरे नुपासिसु नुपा थोक्ते नंग फंगी नुपी थोक्ते अदुनदी तंजा फंगनिंगसिदा थुना लुसिलौबन फत्रो पाबुंगना सुंगसाइ खंखरदुनी येटपीनबा कनाम लेत्रे फरे आइसु चलगे लेहौरोको नुंगसिना थोइबिदा मोहारे थोइबी अमता थोलो थोइबिना नुंगसि चलगे हारो अइबुदि चलगे अदु इता नुंगसिबिसे ngasiदगिदि ननम ओइदौरेनेको थोइबिना होय नुपाना नुपा थोक्त्रदि तौबताबनी नुंगसिना अदो आई चलगे असोइबोक्ता थिंदौरो होय असुमना नुंगसिसु मयुमदा चटख्रे थोइ अमदी थोइबिसु युमदा चंगलक्तुना नुमिदांगी चाननबा सिल्ले थोइगी वाखलदा मपा तोमालबु निंगसिंगलै असोमदना तोमालदु मचा हलक मंद्रबदा चेनकिबु ओइरमलनी खंदुना चाक थोंगदुना साथोक्तुना ngन्न तुमलमी असुमना नुमितसिम हौख्रे मथंगी नुमिनी
थोई चेनखिबगी पाउ हाइदोकपा तोमालगी युमदा लाई तोमालदी मसागी युमनाक सागै ओनखिगदोरबा मतमसिदा तोमालदु पुकनिंग नुंगसिरई तोमालगी लैखिद्रब नुपि चावबुसु निंगसिंगलई असुमना थोइबा अमदि थोइ मखोइ अनि अथुबद लुहोंगनब तौसे हाइना हराव हराव वारी कया सानरदुना अहल अदुसु थोइबगी युमदा हलकलदुना मखोइन सानरप वारी पुंबा थोइबा अमदि मखोइ पुंबद तमलदुना हराव हराव वारी कया सानरदुना अहल सिंग अदुसु मयुम मयुमदा हनख्रे असोमदना थोंबदु हाथु हाथु चेलक्तुना रघु कोइरेंग साजौ अमदि जुबोन लेरिब मफमदु ताना तफिंग तफिंग चेलई थोंबगी मतौदुदा कोइरेंगना कइनो सिना सुकन चेलईसिना रघुना कइदौरि ताउ अदुकन चेलईदुबो थोंबना सोर सांगना सांगना होंदुना वा तमलई इताउ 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 रघु थोइदो थोइदो ngorang thoibada chenkhre ngasi thoyogi yumda haidokula ame thoigi mapaga harau harau wari ke sanakhre athubada luhongsi haina hainakhre raghuna dukhrabi macha manasu aigi lambi da khurau thangaba mamal yaudrba tingkhang oiraklaba wasi haraga makhoi mayamdu kanna noi jubona laira macha mabu hena warsanu haina makhogi lawdu manghankibani अदुबो अखोइना तौरिबदुदी लाइर मसा मंगोंदा तनौ तनौरबि माबो लौजरो हाइना पिथोकपगा चप मानख्रेने वादुदा रघुना मोमो नोक्तुना अपंगबा अहावबु होइबु कारिगी मातोमतगी ओहनगनी मागी ओइत्रिङै अखोइ मयामना सेट सेटुना चागदबनी वारी कया सानरिङै मतम असिदा थोइबगी मचलदु इसिंग सोप थोगलई मतम सिदा कोइरेंगना इताउ रघु आदिसे थोइबगी मचलनी रघुदु थोइबीद मुन्न येंगी साजोंना इताउ तंजासि मांगनगुमसे रघुना ngaiko thabak pumba hathu hathu tawgumse matang chana kana khangandan cheksina tawse ngasi gi oinati saji amomse maning tamjar sano nong sai khoisu chara no mu henbad sigada badi natena asumna wa kaya si haina duna wa noi asumna sum numit tuma sohokre toisu yumda leirare luhongna bahaina ahal singna yana duna wa loisinakre asumna numit khara hokre nongma ahinge matamni thoibagi yumdani thoibana chak kanna thongli thoibina exam gi lairik pari थोइबगी ममासु मागी काद हिपली तंजासिदा थोइबगी युंगी अकोइबद रघु अमदी मागी मरुप सिंग लोइनदुना थाबक अमा पांगथोकननबा लोना लागलमी थोइबना मखोइगी मनिंग थोंगदु हांगदोकलदुना खुजाम हाइदोकननबा मपालदा थोगलकलमी ngसाइदगी लोना अचिंग तंजा ngairib रघु अमदी मागी मरुप सिंगना थोइबना युंगी थोंग हांगदोरकपदुदा मखोइ मसेन मोमो नोकनरी रघुना मागी मरुप थोंबा अमदी साजौद थाबक अमा पांगथोकननबा हाइकी साजौना थोइबगी संगोंद चंगलई थोंबना थोइबा खोइगा युम थंगनरिबा युमदुगी चरु इको पैरिबा मफमदु ताना संगसिलकलमी साजौना थोइबगी सन सिंगदुगी थौरीदु लोना लोकथोक्तुना सन सिंगदुदा साजै अमना कन्ना कल्लगा सेलहनकी थाबकतु पांगथोकलमलगा साजौदु थोइबा खोइगी येना खारोमदा सेनसिनकी थोंबसु थोइबा खोइगा युम थंगनन लेरिबा युमदुगी इको कया पैरिबा चरु सिंगदु मई चुरमलगा थोइबा खोइगी येना खारोमदा मासु सेनसिनकी थोइबदु मखोइगी सन सिंगना कन्न खोंगलमलगा चेनखिबगी मखोल ताबदुदा कैदोबु यावरबा जानो खन्ना मपालदा थोलक्तुना संगोंद येंगलुबदा सन सिंगदु अमत लेरमद्रे थोइबना मखोगी युम थंगनरिबा युमदुगी चरु इकु सिंगदु मई चाक्तुन लेरमबदु उबदा थोइबदु युम थंगनरिबा युमदु तान चेंदुना युमदुगी मी सिंगदु कन्न कौदुना मपांद कौथोई मई चाक्लिबदु कन्ननबा इसिंग थिरकलमी मतमदुदा रघु अमदि मागे मरुप सिंगदु थोइबे खोइगी युमदा लोन चंगलकलमी
sum tapna tapna changlakpada thoibagi mamagi kadu da changduna thoibagi mama na hipliba phamung duda saju amadi jubon gana thoibagi mama bu thang uladuna phamung dagi masam du paiduna chingtharami mamagi kada makhol amata kibaduda thoibi du mamagi karom da thoglai mapalom da su mi langbagi makhol kaya amatari thoibina mabung bu su kaurami adubu khumlaktrabaduda thoibi du mamagi kada changlai adubu thoibina hek changlakpaga thoibi bu raghu thomba amadi koirengana machin mensindun phaki matamduda thoibi sumayumda hathu hathu chelaktuna yumda changlaktuna baltin ama paiduna amuk mapanda chentoklami thoibana machalgi ka mapada leptuna isan ima bobda senadun leramo asumna hairam laga thoibadu amuk mapanda chentokki wadu tabada thoibidu wadi ngangbang amjada mamittagi pirang sinthaduna wana khangjari thoibana hek chatkibaga sajawna thoibigi mamadu masam paidun harai namasi nungsibra thoibidu makhol di thokta mamittagi pirang suleptana sinthaduna mangaktu nomduna nungsi haibagi mongda ingit pi mataududa jubona adudi aikhoina hai pumba yagadra waduda thoibidu yaningdabagi mongda masadu nanthokna da hotna jaraklami mataududa sajawna thoibigi mamagi masamdu kanna paisinduna thangna manakta namduna thoibidu yengalami thoibidu mamada adumna tobiganu haibagi mawongda ingit pirami mataududa sajawna aikhoina haibu pumba yagadra asumna amukka suhairami thoibidu mamada otpadu yengbu ngamdraduna yarage haibagi ingit pi makhoi mayamdu momon noktuna thoibibu makhoi mayamna nupi oibagi ikai khumnaba pumba manghanbiki thoibigi mamadu machagi mataududa yengba ngamdraduna mamittu isinduna khangi mamittagi leppa leita pirangsu sintharami kanana bu khangba ngamgani machabu mamagi mamang maktada sagi lichat chatuna machagi ikai khumnaba manghanbirabada nupi oisirabasu mayamga manana bangal thona laina wa ngang bangam lamba thoklabadi machagi mateng kharadu oirabasu pang bangam lam gadabani adubo mapok thina poklubana ishorna nongdam thina tamkhibana machagi damak karisu tawjabadi ngamlamde asumna makhoi mayamna thoibibu ikai khumnaba manghan biraba matungda mamagi manakta pusinduna mamaga punna thamlami koirengna mapalda mai chakpagi mayamna langnari badu yengduna matau singduda hari itaw kuitharabadi ikhu soidana phakrani thabak pumba thuna pangthoklamlaga salase wadu taraga marup singduna thoibi amadi thoibigi mamadu masam paiduna chingduna makhoigi mayai kada puthoraktuna thoibi amadi thoibigi mamada makhoi mayamna usittana siramdai mikupsida nakhoibu lanbi gedoriba nakhoigi jom oigedoriba jom singi masak phawdi khangduna sijeko asumna haiduna karemnabagi minok noktuna kanna kanna noi jubona imungduda thauri koithi thiduna thauri ama purai thauri tuna thoibigi mama amadi thoibibu punna mangak samda thauri duna huktuna makhoi mayai kada thauri yan sinduna thamlami raghuna thoibigi mamagi masada thangna mafam kayada lelami aduga thoibigi masada su thangna mafam kayada leli asumna makhoi mayamdu hannaki somdana thoibadu yumthangnabagi iku kaya maina chaglakpa amasung yum phawbada wairak kadorabada thoibana laikai amadi yumthangnabagi miyoi kaya galoinena mai adubo kanna muthatnaba hotnari asumna mayam changduna maidusu muthatpa ngamki thoibadu makhoigi sansingi wakhaldu kauruduna mai chakpadu kanba yaudun leirubana wakhal adu kaukibani thoibadu
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯟꯒꯣꯟꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯀꯨ ꯀꯌꯥ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯂꯥꯛꯏ ꯀꯨꯜꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯔꯛꯄꯒ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯜꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯀꯨꯜꯅ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯜꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯅ ꯄꯨꯝꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯜꯁꯨ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯨꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯄꯣꯂꯣꯏꯅꯕ ꯄꯣꯂꯣꯏꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯜꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯃꯥꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕꯅꯅꯣ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯖꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯆꯜꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯏ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯃꯣ इमुंगी थबक अदुगा चाकसे करम कांदा अइना थोंगनदोइनो थोइबना इचल नंगदी इबुंगी अमत्त ngairaba सागै सिगी निंगोलनि इबुंगनि इचलदा अवाबा थबक अमद सुनबा तवहनबा इपामदे इचन्ना मोमोन नोक्तन सुम लैबदो मदुतने नबुंग अइना इचनगी मफमदगी पामजबदि अमुक हन्ना ताररोइतबा मचलगी नुंगसिरबा वही कया अमदि ममागी ममल यामनबा वही कया सिंगदो मथंग मथंग असुम असुम निंगसिंगलई ममागी अमदि मचलगी मैरीदु येंगदुना थोइबना थमोइ नुंगदा मथंता हाइजरमी इचल नबुंग इचलदा इमाबु सेनरमु हाइना हाइरमबदुबु अइना ओरिबसी मसी उननबु ओइना थोक्लबरा इचल नंग इमाबु खक थादोकनुको इमादो याम वाजरबनी इचलना इमाना नबुंगदा सिनकिबा थौदांगदो थुंगहनबा ngamखिदबगी इमादा मतिक चाद्रबा मचा आइबो ngakpinaba इचलना इमादा हायुको थमोइ नुंगदा लोना कना खंगहंदा कना ताहंदा मचलगा वारी सानरिबनी खना मखोल थोक्ता मचल लेंगदा वाही कया हाइजरी नोंगलिकपु खौरांग नंगाइजरिबा नोंगु बिचेकलागी अवाब कोकननबा चुखिबा नोंजुगुंबा पलोन कया इचाउ नंगबगुम ngasithi थोइबा लेप लैत पिरांग सिंथरी असुमना नुमित सिमा हौख्रे मथंगी नुमितनी थोइबगी युमदा मागी मरुप कया अमदी लैकाइगी मियाम पुंदुना ngarang thokiba thongdok adugi matangda wa kaya khanari ahal amana thongdoksi miyoi ama ani nadi oiroi aduga thongdoksi tawgi yaunsu tawbu manbam su yauri maramdi ikui kuidringai isa thoibagi lofamda thokiba thongdok amadi aduga
ngarang na thoiba masamaki yumda tamthiraba thodok ama pangthoktuna thamlamkhiba masida aikhoi mayamna tumina lesilabadi aikhoi gi yumda amadi aikhoi gi isa isuda ngasi tariba awabase taraklui hainingai leite matamdoda thoibagi marup amana amo karigumba misaksingdu masake khangba mikupta makhoi su isal thoibi amadi ima taruda tahankiba adugumna makhoi gi mafamdasu suidana para tambigani wahi singtu raghu amadi magi marup singsu tarami makhoina wahi kaya adubo hairiba nupa adubo mamit khana yengduna mahak pusu makhoi mayamgi khutta lanbigani haina sinaki asumna wa kaya tanaraga makhoi mayamdu yum da hanaki khara amana thamoi sengna thoibagi mating pangningba mi kharasu yaurami adubo ayamba singdi makhoi yumda thokpa natte khanduna kaya thoina luna lowsiludi ngai hakki matungda thoi amadi nungsi makhoi anisu paudu taruduna thoibagi yumda lai thoibagi mataudu ubada mamittagi pirang sintharami thoibi amadi thoibigi mama tarugi photo na lairiba mafamduda nungsi amadi thoidu phamthaduna kanna kapi thoina mamangda thoibi na hairamba wahi ama ningsing lai thoi nangse aiga luna tinajarabasu hayangwai aigi inama oidoinina ai nangonda kainomtadi haige hayangwai imabudi luna tawbiyuko aina khudong thiduna leikidaba yaurabasu nangna imabu amadi aigi ibungbu yengsinbiyuko wahi kayadu thoi ki napada ngasisu son thangnana taduna leiri pendana thoi su kapjari nungsina thoi bu themjinbiri nungsina hai thoi se yare toklo nangna dumna tawrati ta thoi bedi kari oini thoi bedu wa amata ngangda mangol machida tuminna phamduna kaptuna lei thoina ta thoiba asumna kawi thoina kaurakpaduda thoibadu sintharabu pirangdu tekthokduna thoida yenglai aduga thoina hai nang adumna kaptuna ta leigano nangna adumna leibado ai yengba ngamdiye thoiban hai thoi imado pangal sonbine lon thoktabine nongsagumlaba sahing saba sama khoina imado hatpi khibane yengo ichaldu sigi kasida laik padru lehobane aini yumda changlakpada ichalda imabu senar muain hairambani aduga aina amuk yumda halakpada imaga ichalga sigi mayai kasida masa pumba thangna lenduna thori yan sinduna thambirambane masidabo ina karamna tuminna kaptana kadisu tawbu ngamdaba amugum leigani ai sumi hatkani ima amadi ichalgi laman aina soidana khungani waduda thoina ta thoiba nangai gidi kadisu khandrabra sama khoidi nongma natraga nongmadi soidana mapu mana makhoigi mafamda makhoina tawjaruba adugi cheirak soidana pirakani ta thoiba nangai bu nungsidabra thoibana harai nungsi adubo ima amadi ichalbu tamthina hatuktuna aigi yummaktada sarak tamki haiba khanglaba maktada aina tumina leithoglabadi ima amadi aigi maraibak thirabi ichalduna mabung aibu waru khiroidra adubu ta thoiba amaga sum hadnaduna leirabadi kamdawna nungsinaba purakani fataba makhoidi isorna nongma natraga nongmadi soidana makhoina tawkhiba adugi matik chaba maralgi matung ina soidana makhoigi mathakta isorna makhoigi su saruk soidana tamlakini nang adumna wakhal henjina tunggi khandana thabak tawge khangana thoibadu thoigi ing tapna hairakba wahi kaya du taraga tawge khalamba thabak kaya singdu
तोक्लगे हाइना खल्लदुना अवाबा वखल कया सिंदु थोइगी वाही कयादुना खरदी अवाबा फरदुना वखल खरदी लैताजरे असुमना मतम खरा हौख्रे थोइबगी ममा अमदी मचलगी मरी मखोंग कनाना मखोई अनिबो हातलिबनो हाइबसिमती मियाम अमदी थोइबनसु खंगदना लाखी असुमना मतम खरा हौजिनख्रे थोइब अमदी थोइगी लुहोंगबगी मतमसु था अमा मुक्त ngaisilaklaba matamni asumna nongma tomalbu makhoigi khulga lonabada anaba ama yaure laigi thorum ama pangthoktrabadi yararoi haiduna amaiba tomalbu kaubu laglami asumna tomalgi yumda oja tomal ojabu lebro wa amta hijage mapalda mukta thopiro uba mapalda कनागुम मियोई खरगी खोंजल ताबदुदा अमाइब तोमालदु मपालद थोलक्तुना मांगोलद काखतपिरो हाइदुना फिदा थादुना वारी साबा होरई ओजा अखोइगी लेकाइदा नुपी मचा अमा लाई चंगबा हाइबदु ओइगदौरिबर खंगद्रे इमुंगी मिसु लेजदबा ममागा मागत लेजबनी अदुदा ओजा नुपी मचादुगी मतौदुदा लेकाइदुगी अमाइब अमदी खुल्लदुगी अमाइब कयाना येंगलबसु करी लायोंगनो हाइब ngamdre aduna oja nupi macha aduna oja gi ming amadi oja gi leifam taklukuna oja ga wari sananingi oja bu kobiyu haina kanna haibadagi oja gi nakta ikhoi mayam laksabani wa singdu taraga tomana pare ado masa adugi ming amadi mama adugi ming di kari kaupage वादुदा नुपा मचा अमना ओजा ममागी मिंगना लेहाव कौई अदुगा नुपी मचा अदुगी मिंगना चनु कौई तोमालदु ममित ओइसिंदुना लाइरोल अम सोंदुना थोक्लिब पुंब येंगली तोमालदु ngaihaki matungda mamit pangthoktuna makhoisingda hari ibungo masidi thintadun reithokku pharoi thuna chatnaba tawsi tomalna wasi haribasi Sanu the Jangli Belai Asina, Tomalgi Mopamda, Tung the Tulakadaba Todo Kara, Paudum Ning Badagi, Tomalbo, Atam Nana Kobun Hibasi, Kang Badagi, Tomaldo Tintadana, Kul Tanin Lady Bakul Adu Tamna, Chatake Kanduna, Tomaldo, Imung the Janglutuna, Tomalna. Ibema Ipa Hosing Hug, I could get Tanin Lady Bakula Sida, Setabayadre. Aduna, Ibema. Ay. Yamdrabada chayul amati yumsi thadoputare nangi nata nungsiga yumda leminaramo asumna harami thoisu mapabo asoi angam yaudana chatlu haituna mapa macha chayul amati lapna bataki asumna tomal magi khuldagi khong thangdorakle asum lakpana makhoigi khul aduga thangnariba khul aduga gi marakta punna cheliba turel adugi mapa yaurakle Matam sida Tomalna ngayak puthakisi haina makhoi mayamda hairami Tomalna masada jingnaba ama fauduna akoibida sum yenglakpada mafam sida karigumba thawai ama leire khanglatuna magi khangjaba lairol ama sonduna thawai aduga wari sananaba honarami Tomalna he thawai nangbu karamna mafam sida leiramlibano Mapugi mapamda nangna kari asoiba tawkiba yawbadagi lairam len yawba ngamdana leiribano Tomalgi waduda thawai aduna chumi Mapugi mapamda langjakiba iralna ai lairam len yawba ngamdana miyoiba singi maraktasu tinba ngamda wana lelibani lairaba oibana chara ani suna chaba phanglaktraba matamda isor mabu ningjabadi nongmata leppa yawkhitabani Adubo, Lairabana Ishor Mabu, Tamoy Sing and Nijariba Mio Sing Dudi, Ishor Mana, Kaidong Nung the Tozalgi Irik Amata Kikpikide. Madam Kayasina, Ishor Magi Mapamda, Balai the Boahi, Hahe the Boahi Kaya Susan Aduna, Aina Seiki. Ishor Magi Kubam the Su, Aina, not the Bokaya Toksinki. Madugi Mahina, Aina Nasi Pawaningam than a Lilibani. Tawai Aduki. Wari kayado taraduna tomalna Ishor na miyoiba amatada atam nana
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯎꯠꯇꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯍꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗꯕ ꯆꯣꯡꯈꯤꯗꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯏ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯆꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨꯁꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯅꯨꯗ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯃꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯪꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯔꯘꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯔꯘꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯗꯪ ꯂꯩꯌꯦ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯣꯟꯊꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯔꯘꯨꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯩꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯇꯤꯟ ꯆꯨꯡꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯑꯗꯣ ꯀꯝꯗꯧꯁꯦꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯎ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀ꯭ꯔꯤꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯪ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯆꯅꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯒꯅ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯍꯟꯈꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯡꯐꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯅꯨꯗ ꯈꯤꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯅꯆꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯆꯅꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯀꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯇꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯤꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯣꯝ ꯂꯛꯇꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯨꯗꯪꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯏꯃꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ
नकलिब ईश्वर अदुन हरई मपुगी नोंदम खोली अइना मखोय अनिगी मिंगलेन फोंदोक लुरबदी मपुगी लीला कायगनी नंगनसु मखोयबु कनखिबा याय अदुबो मपु माना इमोम अनि एसिबु कनबगी अयाबदुदि पिबिद्रे अदुगा नंगना तमथिरबा थवाय अमा ओइरकदोरबे इमोम अनि अदुगी मफमदा अथिंगबा पीरबदी नंग सोइदना थवाय मांगनी वाही कया से हरमदगा चनुदु वांथकी तोमालना सुखंगले चनुगी मसादगी ईश्वर अदु थोखरे हाइबा मसिदगी तोमालना लाइरोल सोंदुना चनुगी मसादा ताइरेल अमदि पुंफाई लुप्तुना थमलिबा इसिंग अदुना खी तोमालना लेहाउ अमदि मखोई खरदुसु इमुंगदगी कौथोक्तुना चनुबु इमुंगदा पोथा हन्ननबा पुसिल्लु हाइदुना पुसिल्हनख्रे तोमालदो हौसिक हाइरम्बा वहाई कयादुना मसादु लैताना लैबा ngamdre असोमदना नुंगसी अमदि थोइदो हई चासी हाइनदुना हई चारी नुंगसीना नोय बाबासु हयेंदि हलानीने थोइना हाय हलानी अदो थोइ ता थोइबगा नंगा लुहोंबसु कुइद्रेको थोइदो इकाई नुंगसी यानदुना खुजिनसी असुमना मतमगी खोंजेलदी लेप लेते सुम चटखिबना नुमिदांगी मतम ओरकले रघु अमदी मागी मरुप सिंगना मखोय लेकागी पैसाद मिहौबा इसागी इज्जत मिनुंग सिलेत्रबा इबे हाइबी केतुकी शांतिबला थारिक अमदी जुबोतीबु नेक्तुना नुंगसी अमदी थोइबु बुथोरकनबा सेलना लेरमी अमरोमदन रघु अमदी मागी मरुप सिंगना थोइबुसु फादुना थोइगी ममांग मुक्तदा हातसी हाइना हाइनरमी असुमना वा कया तानरब तुंगदा रघु अमदी मागी मरुप सिंगना थोइबगी युमदा लाक्तुना थोइबुबु कौरमी थोइबा थोइबा ताब्रो थोइबसु तारदुना मपालदा थोलक्तुना करी तौबो यावबगे हाइना हंगलमी साजौना इताउ थोइबा नुंगसीगा थोइगदो लाइओंगने हाइबर कैनुम तहोरे अदो ओजा तोमालसु युमदा लेते अखोगी थंगनब खुलसिदा नुपी मचा अमा लाइओंगने हाइबरा अदुगी कौबदगी चयोल अमा लेरगा हलकने हाइर माले अदो इताउ अखोई लेकाइगी अमाइबा मतंग कौदुना येंगनसि हाइदुना इताउबु कौबु लागदिनी थोइबसु वादु थाजतुना होइताउ चसे असुमना हाइदुना पुन्ना थोंमिनरगले सोमदना इबे हाइबी अमदी मागी खोंगलोय खरगना थोइगी युमदा लाई थारिकना थोइ थोइ नंगबु ताब्रो मपालदा मुथो थोलो थोइ अमदी नुंगसिसु तारदुना मपालदा थोलक्तुना थोइना इने कैदौबु यावगे इने खोया थेंबसिदा लागदिसिबो थोइ नखोइ ता थोइबदो ngasa ising chanba chatkhibadagi halaktre hairine khulgi nupa kharasu chingromda chatkhre aikhoi su chatke aidon tholaini ado nakhoi ani su yawrusidana waduda nungsi amadi thoidu kayadi thajaramde adubo thoiba halaktre haibaduda thajatuna hoi haiduna makhoi su ching adu tana lakmi sum lakpana ching adugi mapa yausilakle somdana raghu amadi magi marup singna thoibaga sum lakpana चिंखोंग मया योरप मतम अदुदा थोइबगी तुंगदगी कोइरेंगना थोइबगी मकोकता उतुपना कंदुना थोइबबु वाखल मांगहनखि असुमना मखोइना थोइबबु चिंथक पुरक्तुना मखोंग मकुट पुनसिंदुन थमलमी असोमदना नुंगसी अमदि थोइसु मखोइ खरगा सुम लाकपना चिंया अदु योरकले मतम अदुदा जुबोतीना खुबा कन्न कन्न खुरमी नुंगसी अमदी थोइदो इंगक ngakna yengtun lei matam aduda chingya adudagi nupa ani ahum lakpadu thoi amadi nungsi sui matam du maktada makhoi ani du chengi tawi makhoi ani bu makhoi nupi kharana pharami asumna makhoi kharan nungsi amadi thoibu chingduna chingdu tamna sum puraklami sum lakpana laptakna miyoi ama makhong makut pun sinduna तादुनु लैरिबदु उई असुम असुम नक्सिलकपना हौसिक्ति उरे तारिबा मियोय अदु थोइबनि हाइबदु खंगले थोइना थोइबबु उजबदा कन्न कन्न कौजरमी अदुबो थोइबदी वखल मांगदुनु लैखिबु ओइबना थोइना कौजरिबदु तादे रघु अमदी
मागी मरुपसिंगदा नुंगसी अमदी थोइबु सिनरमदुना नुपीसिंगदु रघुदगी सेल खरा लौरगा चटखिनब तौरमी मतमदुदा थोइन हारे नुपी अमा ओइना थामोइ मसक खंगदबा मिनुंगसी लेतबा इज्जत मसक खंगदबा नखोइबदी ईश्वर मानसु कैदुंगनुदा गाकपिरोइ खुदुम चले खलिब नखोइसु नोमदी कीबना नसादु चेंग खैबगुम निगलगलोइ हाइनिंगा लेते वादुदा शांतिबला अमदी इबे हाइबिना नुंगसी अमदी थोइगी मनाक्ता संगसिलक्तुना ममाइदा खुपाकना थाइ अदुगा हाइरि थाजब याबा मियोइ खक्तदा थाजब थमदुना सना लुपा लंथुम खुसिनबनी अदुबो नखोइदी अपंगबनी पंगजरबदी लांगदा थुदुना सदानबगी खयाता ताबा हाइबसिदी ngasi wanate wahi kaya si haramduna makoi singdu chatki thoidu makoi singda pencha dana yenglaga lehawi nungsina thoida yenglai aduga hari ita nang amadi ta thoibagi mapokse nongdamba mana mapok thina sutam lamida koita matamduda raghuna thoibu masa sok bahori thoibasu wakal taraktuna tawriba pumbadu urami thoibadu karisu tawjabadi ngamde mamit chetna usinduna kapjarami nungsibusu makoi kharana sarak tambirami asumna makoi mayamna nungsi amadi thoibu sarak tambiraba tungda raghuna thoida hari nanga maga luhongna sem sabalore haidaine adubu luhongbagi nuaiba numituda momo nokpududi phanglaroi वादुदा थोइबना नुपा थोक्तबा मिकीति नोइबो करिगुम सिरबु मतमदा नोरुक्तो ताबो ओसनो नोइदि मिसुनति वादुदा रघु अमदी मागी मरुपसिंगना करेमनना कन्न कन्न नोक्तुन हारि हाय अपंगबा नंगबु नंगी नमा अमदी नंगी नुंगसिरबना चलदो कनाना हाटपनो हालिबा मिसिंगदो कनानो खंगलब्रो नुमित्तुदा नचल नुपीतुना खोंजेल तनिक तनिक हारबो वाहिदो मचल ऐगिदमक इबुंग अदुना लमन खुमलकनी अदुबु नंगदी हौजिंगमक खुदक्सिदा सीबा हाइबदुदि सोइद्रे कनाना नचलमदि नंगी नमा अदुगा नंगी नुंगसिजरबि थोइगी लमन कनाना खुंगनी असुमना हाइदुना रघुना करेमनना नोगलई सजौ अमदि जुबोना नुंगसिबु मनाक्ता थोरि हुक्तुना उजौ अमदा यानसिंदुना हालबि रघुना अमदि चलखरे मथंगसिना नखोई अनिगी मरक्तगी कना हाना हालुगे असुमना हाइरमलगा थोइबबु रघु अमदि कोइदेंगना फुबा हौरई थोइबना वाना चाइना खांबगी मतौदुदा थोइना खोंजल तनिक तनिक हारि अदुम तौगनो माबुदि कनबियो असुमना हंजिन हंजिन हाइजरमी थोइगी वादु थवोइना ताबिबा लैतना थोइबबु थोइगी ममांग मक्तदा ngaksamda machin tumlabu yochai amana thindur hali tauge haibagi mataukum thoigi mamang maktada thoibagi masadu sa sembagum kaktuna thoida uhali thoidu angaubi amagum wadi ngangda tumina phamduna lei nongma thoibana haikiba wahi kaya ngasidi ningsing luba tauda mitmangda urai thoi laira machaibu asuk nungsibiba ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯣꯡꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯇꯒꯤꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯊꯥꯗꯒꯤ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ lamjingani wahi kasi thoigi na kongda khonthang naina tadunu lerami khang bangam driba thoina thombana pairiba thangdo mundun hare namabu nachalbu nupibu achumba phob mideng di yengba ngamdraba na khoi singbudi aina lemna amata tharoi mapu mana khangsano ngasi nokleba minokto noko naning tamna noko na khoi gi imung amadi nasa singsu amata lemna tharoi hairamlibu wahi singsi kaudana ningsingdun leyo sa olabana khoiti sagi matau loduna na khoi singbu amamamta setuna halakini hairamlibu wahi si kaudun leyo ai amu halakini pap chelba thawai singdu loba ai amuk lakini
laman pumba ina khungani wahi kaya siaram laga thoidu masana pairiba thangduna masada thinjanjaduna sirami thoigi matau sida makoi singtu karemna na noktuna thawai yaudrba makoi ahungi hakchang adu kom ama tawduna punna phumjinki asumna numit sima hokre mathangi numit tomal adu mahaki yum tamna halai tomal na magi khulli yorakpada masada karigum samin khara phanglami aduga pambom su chungli tomal du masada chingnaba kaya fauduna mayum tamna khongthang thuna thangduna changlai yum yauraduna sumang de leptuna tomal na ibema ipa hale tabro ibema mapal da tholo nungsi noi bu tabro hanjin kayarak kaurabasu khumlak mantrabada tomal du imung da changduna macha buthi chakhum da changduna yengbada ahingi chak tu thangduk tun lerami tomal na khangi ngarang ahing macha thoi amadi nungsi makhoi ani chak khidre haiba matau sin chingneratuna tomal na laikai miyam amadi yum thangnaba mi singa loinana macha thoi amadi nungsi bu thirei asumna thirakpana thoibagi yumdaga leibra haina yengba changlai thoibesu yumda leramde matau sida hena chingnare asumna khul adu sinba thungna thirami adubu phangbadi ngamlamde asumna matam kaya chahi kaya hauki nongma tomal gi manakta khunthangnabadagi miyoi khara laktuna sirba hakchang ama mai chubada chau haiba yadre haiduna mabu kawbulai matang sid paliba mai chau yadre haiba miyoi asi chanugi hakchang adubani asumna tomal gi matengdagi mayamgi awaba koganduna hakchang adubu mai thanki asumna thawai aduna tomalda asawba kaya amadi michai kaya tu tomalna khangbadagi mamangda khulani asibu ngakpi senbiribe isor aduna hairam kibu afam kaya tu tomalna ningsinglaktuna thawai adubu tomalna thadoktuna magi ningba thunganki asumna matam kharagi tungda chanugi thawai aduna tomalgi manakta laktuna wahi khara hairami chanuna baba nachana haikiba ngangkiba pungba apangba nachani khanduna nasabu ngakpiyo tomalna ipaki bema aisu kangi mapugi nongdamna nang amadi nangi imabu hatkiba makhoibu nangi nakhut bangna hatnaba mapu mana sinkibani ngasidi nangi matam loire icha amuk chatkrani amuk hanna uba phanglaroi ipagi ibema nangi nanaw nupi thoigi walhoribe thabak kaya asidi kanana mahut sinduna tawbigani chanudu mamittagi mapi sinthaduna tomalbu nungsina yengduna mami samki haukraba wari kaya si tomalna ningsinglai asumna wari kaya si jengtho rahul amadi malemda jengthogi khul adudagi ahal amana liduna wari pumba khanghalami wari pumba khanghalaba tungda ahal aduda malemna hanglami ipo thawai aduna mara laitaba miyoibu halibe sikari maramgino ahal aduna ibungo nakhoidi kadaidagino malem amadi rahulna ipu ekhoidi thangnabu khul sidagine wadu tabada ahal aduna kanagi masa singno nakhoibu malemna aina raghugi machani rahulna amhari aina koirengi machani laikhidraba mahesto aigi nauni aduga rohituna jubongi machani wadu tabada ahal adu masada humang kangkalaglami ahal adugi matawduda makhoi ahumdu yengnaduna lei nakhoigi apokbasingna mamangda tawkiba phatraba thawong kaya adugi laman khumlakpani wahi aduda malemna adudi pu aigi marub rohit amadi aigi inaw mahespu halibasi chanunu oigadra natraga thoinu oigadra ahal aduna mamon noktuna mamitta mapi ira chendun hari khul asida sakta chuda watabi khul asigi magi chahi lenga kayana magi matau tamjana pham oribi
icha sanudo phatraba sagil chatpa makhoina minung silaitana hatpi kibani isa dugi thawaina chakna mama bu hatkiba amadi magi thawai lokhiba makhoi singbo tumna hatuna isa gi thawaina santi phangkibani wadu taraga makhoi singsu khangnei hojik makhoi bu halaklibasi chanuna nati matam amada makhoi gi mapa singna tamthina ot naiduna masa matomta thawai thajakhibi thoina ni haibadu hojikti makhoi su khangjare asumna ahal adusu wari kaya si hairam laga chatkre makhoi singtu kari tawsige haina duna imung da phamli asumna matamna asum haukibana ahingi matam yoksilakle matam masida jengthogi yunggi akoibada khongthang makhol thokna kanagumba amana chatpagi makhol kaya jengthona tarami jengthodu jingnaba amaga loinana khonjel khara kalab asumna hari kanano mapanda leido chaisani chalo asumna sauna hari wahai du tabada jengthogi yunggi akoibada taramba makhol du takhidre jengthona khalami mana hairubu wahai du daki duna chatkhra male haina ngai hakki matungda jengthogi thong amasung thongnau yumda kopliba jinga kaya adu makhol kanna thinba hore jengthodu matau adu da kibana masadu phamungda phaijup kupsinduna lutun lei thongda thilakpaki kallaba makhol thongnau kaya da sapu kanna thilakpagi makhol amadi yumda kopliba jinga singdubo phaklage haibagi matogum tauriba tariba saptra kaya aduda jengthodu masadagi ising phawa chatuna akiba kaya du khangli matamduda jengthogi yumgi jinga kaya du nan tharakpagi makhol du jengthona tai asumna jengthogi yum adu haujikti mafam kaya tektuna ahingda lemna ingna ngaliba thajigi mangal aduna jengthona hipliba phamung adudasu mangal adu phangli jengthodu tuminna leikibagi makhol aduda mamai adu phaijup manungdagi lithoraktuna akoibadu yengi matam aduda phibam kairiba masa adu kuina lainungda phumlabagi hanna charaba masak laksinba ngamdraba mamai adugi unsa singdu hanna chabagi maithongi manungda yauriba saru kaya adu mayek sengna urami phibam kaidriba haipabu magi sanglaba masam adu amadi khuitharaba patlaba khusa adu tamak ngaire jengthona mataudu ubada kanna lawi makhol du tabada thoigi phibam kairiba hakchang adu jengthona leiriba mafam du tana tapna sangsilai jengthongdu kibana masadu humangna luplami thoigi phibam kairiba patha pomtharba hakchang aduna jengthobu phamungdagi chingtharami mataudu da jengthona ai kari rano ai na famda kari lan kiba yawage waduda thoina yawde nang lande adubu nangi namadu di lali nangi ima baba kana sulaite haina khanjari mado aran bo wakhani nangi namadi sadong yonduna basaki de khanduna machagi amadi tungi kari su khandana nungai bu punsi da ngasi suingli adubu minok tudi matam sangla roi waduda jengthona kari haiba aigi ma leiri haiba aigi madi kana jengthogi waduda thoina momon moktuna hani nangi namagi maming ketuki mingsi nangi aroi men kupsida khangjako asumna haiduna khakna noktuna jengthobu yumda kupliba jinga singduna masada tasin handuna hatki mathangi numini jengthogi yumda oiramliba matau singduda khulgi miyam malem amadi rahul su yam ngaklami malem amadi rahul makhogi marup amadi manauna leikidabasida thawai yamna warami malem tu yumda wakhal kaya khandun hipli matam sida malem gi kada kanagumba ama satkibagi samil du malem da phormi malem du thonglomda kana chatkibano haini yengi adubu kana su chatkibu udi malem na magi karomda mai onsilakku matamda tamthina masa soklabi tin kang kayana masada yonglabi phibam kairiba nupi amana magi mitmangda
leplam malem du kibana khonjel phawa thokhidre malem na khonjel tanikna nang thoina tra malem na thoibo masak khanglam thoidu momon noi adu ga hari mani ai thoini ai gi sak khanglabanina kari gi damak ai na nangi nakta laktuna nang bu hat na bhot na de bahai badu nang na sasu khangjaram lani thoi gi wadu da malem na kari gi iral suleita ba masa khoibo hat na bhot na de bano thoina malem gi wadu da khik khik nok tu na khumlai matam adu da ai gi awabadu na khoi gi napa singduna ukide khangkide ai gi thawai oiriba mabu ai gi mimang maktada kalak pen lenduna nungsirba magi masabu matuk kaktuna hatkibani mikuptuda ai gi thamoida phawrumgadaba awaba kayadu wakhal mapung phadribana khoinadi karamna khangani madumakna macha oiribana khoi pumbu han loisinduna makhoi thamoina pendana chakna tengthajabado aina takiri mitki pi kangdringai awaba masa kokdringai awaba kaya pigani mitki pi su kaidonunda kanghaloi makhoi gi aroiba mikuptuda makhoi gi masada aibu uraga akiba phawra natraga mamittuda nokkiba minok adu nokpura haina aina yengani wad tabada malemna thoibo manak nakpada leiriba thangjau adu paiduna thoida yalami thoigi masadagi lepaleita I kaya sinthare asawba kaya tan thalaba thoigi thawai aduna macha oiriba makhoigi mafamda phatraba makhoigi mapa singna tawkiba thabak adubo khanghanduna mapada waroba amadi thawai ama oiriba mahakki mafamda minungsi ulakadra haibagi ona tainabada macha oiriba makhoina dum thawai asida amukka suhanna singnaраklaba matamsida thoidu khangba ngamlakturduna malemdu mangak paiduna phaglangda namsinduna thamki thoigi masada yankiba thangjaudu thoina amuk paiduna malemgi makokta yan bhaurei malemdu amuktang kanna laurumlaga tuminna laiki masa singda thokliba pumbasi karino haiduna raghu jubon koireng sajau amadi thombadu wa khanari matamduda rahulna pabong thaudoksi thawai amana thoganbani rahulgi waduda makhoi mayamdu jingnaba amagloinena thawai adu kanano hain hanglai matamduda rahulna atai kana sunati thoinani wahi aduda makhoi mangadu ngaklami raghuna oh sikraba manasu amuk khanduna aikhoida singnaraba wahi kaya se haiduna makhoi mayamdu punna mafam amada laglami makhoina mafamdu yauraduna yum amada changlakami aduga raghuna oza leibro asumna kawi yum adudagi miyai chalaba nupa ama tholaktuna makhoi mayamdu mangolda kakhat hali aduga hari kari leire waduda raghuna oza lukhoi aikhoina hana haikiba wadugi lakshabani lukhoina kari pamliba nakhoina koireng na hai oza thawai asibu mangan kiba yaroidra waduda lukhoina thabaksi achamba thabak amanati tawgadawriba puja aduna thawai asibu mangan bagi lambi uragadi irai laina mangan kiba yagani madu natadana upai udragadi matam khara phajinduna thambadi yagani waduda raghuna ozana phagadaba upai ma yengduna thawai asibu amukta phajinba natraga thawai asibu loisinbiba anisigi manungda ozana amukta aikhoigi mateng pangbiyo waduda lukhoina hari thawai adibu loisinkiba natraga phajinduna aina thamkiba thoglabasu kana amana thawai asibu amuk saphong hanbadi taraiba amaiba amatana dingamloi supnatagi amaiba tomal natana adubu aina khoigidamak tomal mahakpusu lanbigani pare horen thengjilakba matamda lai khurumlasi asumna haiduna makhoi mayamdu amaiba lukhoigi yumda ahingi matam oisilakpa ngaiduna leiri asomdana thoina yum amatamna khongthang tapna thangduna sangsilai
yum adugi manungda Ketuki Tharik amadi Juboti wari sanaduna mai tiktun lei thoina Santibalagi khonjelda Ketuki noi butabro thong se amta hangdo makhoi ahumdu Santibalagi khonjeldu tabada Santibala oirboi ningduna thongdu hangdoktuna mapanda kana leibano kana lakpano haini yengi adubu kana sulaibu uti mataududa makhoi ahumdu kiraktuna thongdu lonsilamduna imungda changlei sum imungda changlakpada ka amada nupi amana mingsel mamangda phamduna masum hatru leibadu Tharikna oi Tharikna makhoi anigi makhutu chingduna ka aduda makhut thinduna kanagumba ama leire haiduna hairami haujikti makhoi ani su ore mingsel mamangda phamduna sanglaba masam adu hatuna leiribadu sum munna yengsilubada nupi aduna sam haliba adu sam adu hatharakba khudingi I kaya ama sentharakli aduga sam adusu changba sum hengalai mataudu makhoi ahumsu haujikti khangle makhoi gi mitmangda leiriba simi nati sum tapna kha adudagi tung halakpada karigumba amada thengchilure makhoi ahumdu mamai fat leithoktuna yenglakpadadi haujikti ure thoigi sakpham kairba maithongdu madu uba matamda makhoi ahumdu kiduna mapanda thoknanaba thong adubu hangdoknaba kanna hotnajai adubu thong adudi hangdokpa yade makhoi singdu kiduna question chelami thoina akiba minok noktuna makhoi ahumbu tanari asumna yum adugi manungda leiriba potchai pumba koisai charmi asumna sum makhoi ahumbu kihalambadagi hatnana honare Tharik amadi Juboti du kangkhada lotun lei Ketuki du imungi kachil amada tasinduna lotun lei matamduda thoina Ketuki bu masam paiduna chingthok lei Ketuki na lawbugi makholdu Tharik amadi Juboti sutai mataududa tadun leiba ngamdraduna makhoi anisu Ketuki gi manak tana lawkhibagi khonjel takibaka adu tamna chesilai makhoi anina hek chensilakpa mikupta thoina Ketukibu sapu kanna langthorei sapu kanman khibana Tharik amadi Juboti tu lapna chenduna purami Tharik adu yunggi atek akai singi machin tumlaba pot amada charamda yungsinduna sirami Juboti su akai ba mingsal kayana masada yuduna kudakta si Ketukidu masakara sokpa natana siba makti sidri matam aduda thoina Ketukibu chingduna puthoraklaga hairami nacha pokani khanglaga nasabu nungsiba ngamdaba nangdi mama amoibati matik chade nacha duna mama gi masakti khangda mingkhakta khanglakpa mikuptuda nacha adubu aina lanbikibani nacha nungsiba masak khangdaba nangdi siraba matamda nacha aduna nangbu magi mamani haina khandanaba nangi arunbu maikhum uptuna nang sanadibli la pumba aina nangi nasagi mafamda wari pumba likhrabani wadu taraga Ketukidu mamittagi mapi sintharei mataududa thoina kapkano nangi ningamdabugi pirangdo aigi mitmangdu wangano no pena no numittuda no kiba minoktumak ngasisu no asumna haituna Ketukibu hatki asumna tawringai thoigi masa adu upulgum kaithaba hawraklami sum kaithaduna thawai adu mangki asomdana lukhoina thoigi thawai adubu phajinki aduga makhoi mayam dhari ngasidagi akiba amata nakhoigi nasada thamlano thawai adu aina phajindun thamlabani thoibu phajinduna hapliba posak adu lukhoina ulami makhoi singtu yamna harau jarami asumna thoigi thawai adu phajunki thoibu kayam kuina phajinduna thamgadoriba kanagi matengna thoibu amuk nanthorkadoriba asumna matam kaya hawkre nongma tomal makhoi gi khulga thangnana leiriba khul aduda
sum thabak ama chatpada nupa amana tomal bu tanarktuna matam khargi mamangda makhoi khulgi phatraba raghu amadi magi marup singana thoigi thawai bu phajin kiba adu tomal da paudamduna nupa asina lona makhoi sing sana kiba wari makhoi sing tawkiba pumba tomal da tamlami tomal tu wari pumba khanglaba tungda yum tamna lai mahakna munna khalaba tungda masabu lokthoknanaba chanugi thawaibu amuk khanna mapugi mafamdagi nijarage khanduna lai khurumnaba sem saba horami tomalna mapugi mafamda thamoi sengna haijaduna chanugi thawaibu nijarami tomalki thamoi sengba masa khaktagi khandaba mataududa mapu mana supeladuna chanugi thawaibu tomalda khusinna bire chanu amadi tomal amuk hana unaba fangbada chanu di harau jarmi tomalna ipagi bema nanawi thawai do patraba lukhoigi khunekta nektuna phajindru thamjin bikre isagi mateng natanadi isagi thawai do thadokpa ipana ngamlaroi tomalgi mataudu ubada chanu du mamittagi pirang sinthari asumna tomal yenglakpada chanu du leramdre tomal du jingnaba ama poktuna mahaksu lukhoigi yum tamna lai sum lakpada lukhoigi yumgi akoibida chanuna chatun leibdu tomalna urami chanuna lukhoigi yumgi akoibida koina chatlambadagi akiba saptra kaya tawduna lukhoibu sauhanba horaklami tanja sida tomal su lukhoigi yumgi manak nakna sangsilai karigumba lukhoina chanugi mafamda thawai kaya amadi chanubusu namthanaba tawraklabadi chanugi mating pangi khanduna tomalna lukhoibu kupna senarami lukhoisu thawai amana magi yumgi akoibada saphonglaktuna tawraklaba matau pumbadu lukhoisu khangladuna lairol ama sonduna thawai maga changyengnanaba tamthirba thawai ama thadore thawai aduna chanubu otpa hore mataududa phajindru thamliba thoigi thawai su khangba ngamdana law khonglaknami tomaldu machagi matau amadi chanugi mateng su pangdaba yade khanduna chanudu oliba thawai adubu tomalna magi pangal thona pumba lokthokba horaknami pangal sontharklaba matamduda chanuna thawai adubu maithiba pirami lukhoidu magi luna thamjaba thawai adubu maithiba piribasi thawai asigi pangal nate thawai asida kanagumba mana mateng pangle khanduna lukhoidu magi leijaba thawai kayadu thaduk bahuraknami thawai kayadu thaduk labatungda lukhoinadi khanglami thawai asida mateng pangliba miyoi asi tomal ni haiba masidagi lukhoina tomalbu thiba horaklami matamduda lukhoina tomalbu uki masidagi lukhoina tomalgi manak tamna tapna laklami tomalsu khongthangi samil fangbadagi tunglomda phat yenglakpa matamda lukhoina thang ama paiduna tomalbu yalagi haibagi batagum thang adu haitharaklami tomaldu thuna thang aduna soktanaba leithoklami asumna lukhoina tomalbu hatnanaba honaraklami amaromdana chanubu thawai kaya amana manghannaba honarei chanubu thawai kaya amana koisinduna manghannaba honarei matamduda tomalnasu lairol kaya sonduna chanugi mafamda thauna kaya hapi matam kaya tamthirba saklon kaya du thadoktuna mapugi nakta ingna leirubu oibana thawai ama oijarabasu lukhoigi yoktuna thamliba thawai kaya asina pangalda thaunada saruk kaya helibani adubu tomalna chanugi mafamda mangluriba chanugi thauna pangal pomba amuk khana chanuda sinarklaba mikup asidadi chanugi masada akiba amata phauraktre chanuna thawai kaya maithiba piba horai asumna chanuna thawai kaya mathang maithiba piba horakba mikup asida somdana tomal amadi lukhoi kanna angamba pangal puthoknaduna amana amabu maithiba pina honare lukhoi di makhuta thang paiduna tomalbu hatlagi matagum honare tomal su lukhoi ki
thang kaya do leithokuna masabu kanjan bu honjari asumna tomal bu lukhoina tanja phangkhiduna lukhoina tomal bu khongpak na kauduna laimai de inthurami matam du tomal na thoibu phajilliba adudagi nanthoknanaba lairun sonduna thoibu nanthok hananaba honari matam du lukhoina tomal gi masada thang na thinjalai tomal du awaba kaya du khangjinduna thoibu phajilliba adudagi lokthoki matau du ubada lukhoi du pakhalami thoi du mapagi nakta changlakuna mapabu nungsina yengjaduna kaplami tomal na masabu nungsina yengduna mamittagi mapi sinthaduna hari ipagi ipema nang napa ibu aragano napa iti mapa amu oibada matik chadabani isagi mateng amata napa ina pangba ngamkhiti adubu nangina nache chanubu nangina ting pangnanaba napa na isagi damak aina isa chanubu nangi damak ipana isagi saktake chanusu thawai kaya do maithiba piduna tomal gi manakta lai tomal na chanuda nungsina yengduna hari ipagi ipema mahakse nangina naw thoini nang isabu kupna senaduna isaki mateng pangla uko wahi kaya se haram laga tomal ki aruiba oiki thoi amadi chanu gi minmang maktada mapadu thawai lokibasida thoi amadi tomal bu mapa makni khanjariba chanu adu ningamdana kanna kaplami lukhoi su thawai hingnaba yumdu thadukna chenki hanadagi ningamdana leiraklaba thawai anisigi mafamda amuk hanna awaba chaina pirakba mikupsida hanadagi tamthiba saglon kaya logduna fatraba miyui kaya adugi thawai dumak lowgi khalamba thawai sida makhoigi mafamda hauja kaya walakba sida tamthirba saglon logduna fatraba makhoi singbu tumna hatlagi ningduna lukhoigi maikei tamna ayangba nungsitki marakta tin khiduna lukhoibu thiraklami somdana lukhoitu sum chelakpana makhoigi yumdagi phana sangnadi chelakme asumna lamsang chelakpana lukhoidu waraduna chingya adugi ukha amada pothadun lei matam sida lukhoigi akoibada mi ama kappa nokpa kayagi khonjel tarklami matau sida lukhoisu magi haijaba mai kayadu puthokduna thawai sibu maithiba pige khanduna lairol songi haina lukhoidu mamit usinduna lairol sonba horkba mikupsida lukhoigi tungdagi chanuna lukhoigi masam paiduna chinglei lukhoidu chaina phauduna kanna lawi matamduda thoigi thawaina tapna lukhoigi manak tamna changlatuna lukhoigi makhong makhut singdu thudek ba hore lukhoina kanna lawbagi khonjeldu khul miyam sutai adubo makhoin thoktuna mating pangbadi ngamlamde amaromdana khulgi miyamsu thokliba pumbasigi wari kayadu khul asigi mipum khudik mangna khangdrasu ahal oiraba miyoi kharanadi khanglami asumna lukhoibu chanu amadi thoigi thawaina tamthina ot naidun hatki asumna akibagi matau oiraba ahingduma hokre mathangi numita ngarang ahingi matau kayaduda khulgi miyam su chingnaduna ahingduda takiba khonjel adugi maikai romda kari thokpa yawbuno khaduna khulgi naha kaya chatuna yenglami asum makhoina lakpada lukhoigi asiba hakchangdu thengnarami naha khara amana chingdu khara kakhatuna sum yenglakpada khul ani sibu ngakpi senbiriba khul asigi ahiba maiba tomaldu siduna tarambadu ubada makhoi mayamdu angakpa amati nungaitaba kaya poknarami asumna khul asigi amaiba makhoi anigi mathau mangam pangthokpa loiraduna mayamdu mayumda changnakre asumna nungthilgi matam asida raghu amadi magi marup singaloinana wari ama sanarami raguna itaw mayam oza amaiba lukhoina thoigi thawai adubu phajinu thamkharbani aduga matau kuramna khullasigi amaiba makhoi ani sidunu leiram libanu sini koireng hari
ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯈꯛꯇꯅ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯦꯟꯈꯤꯕ ꯃꯥꯟꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯘꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯋꯥꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯇꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯏꯗꯁꯨ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯂꯪꯊꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗ ꯈꯪꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯠꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯏ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠꯄꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯎꯐꯨꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈꯤ ꯎꯐꯨꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯕꯨ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯎꯐꯨꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯨ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯨ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯠꯅ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯗꯨ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯈꯨꯠꯅ ꯃꯥꯔꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯃꯁꯛ ꯎꯗꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯦ ꯁꯛꯐꯝ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯔꯥꯍꯨꯜꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯆꯅꯨꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯎꯁꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯕꯨ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯎꯠꯈꯤꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯗꯨ
ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗꯗꯤ ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯎꯠꯈꯤꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯣꯟꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤ? ꯅꯣꯛꯎ, ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯎ. ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯇꯨꯁꯣꯟꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯃꯁꯨ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯥꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯜꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯎꯠꯈꯤꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯃꯁꯨ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯜꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥ ꯊꯨꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗꯕ ihul kaya phauklami. Asumna Rahulki mathau mangam pumba pangthokpa loiraduna makhoi mayamdu koirengi yumda ahingduma potharami. Oirakliba matau tarakliba urakliba akiba thongdok kaya singsi uraga makhoi mayamdu party tawrami. Oirakliba kaya duda akiba poknaruraba makhoi singdu nisagi mayaina akiba pokna khidre. Wa kaya kanna ngang bahauраklami. Mamangda makoina tawkiba thawak kaya adugi matangda wari kaya sanaduna mamangda nokiba minok kaya singdu amuk nauhongnana noglaklami. Asumna numit tuma hawkre mathangi numit oirakliba matau urakliba akiba thongdok kaya singdu taru ururaga ibe haibi amadi Santibala adusu hausikti akiba pogladuna mamangda makoina ahing thenglaba matam kayada masagi ijat yonduna paisa tabu pamlambadu oirakliba urakliba thongdok kaya singsina makoigi mafamdasu para ama tambibagum thokre. Asumna nungthilgi matamni kullasigi miyoi kaya singdu handak kullasida thoglakliba thongdok kaya singsina makoi kaya sukiduna mapal kaya thokna khidre. Low suba Inkol chawna koiba kaya su inkol suba phawada miyoi ama anina suba haibadudi ukidre. Asumna khul asida amukta ukidriba thokidriba thongdok kaya si khul asida tholakpa urakpa matam asida khul asigi miyam su akiba phawnarami. Khul asibu ngakpiramba tomal su laikhidrabana amukka hena khunja singna su akiba poknakhibani. Asumna ahingi matamni bichik miraw kol tadraba matam sida kulasigi yum khuding makta hanana amukta tawkhidba thongdok kaya thoglaknami. Kulasigi yum khudingda kanagumba mana yumgi saijin amadi yumgi mathakta chatpa amadi saijinda tasindru leibagi matau kaya kulasigi yum kaya da thengnarami. Imung kaya amadi kiduna phamungda changduna masa pumba phina kupsinduna lotpasu yawnarami. Tawrakliba matau kaya si ibe haibigi yumdana amuk helami. Yumthakta chalambadagi chenba amadi kanna netharakpa kaya tawraklami. Amaromdana Santibalagi yumdani. Santibala adu masa ngamdana phamungda hiptuna lay. Matamduda chanugi thawaidu Santibalana hipliba ka aduda changlaklami. Phivam kairaba nupigi sabani. Phivam aduna Santibalana hipliba phamung adugi mamang maktada leptuna lairambadu ubada Santibala kanna laurami. Mataududa chanugi thawai aduna Santibalabu mona namsinduna hatuklami. Amaromdana ibe haibidu tawrakliba mataudu ubada kiraduna mapalda chenthoroknaba mamang thongdu hangdoktuna senthoke tawbada thoigi phatraba hakchang yengpham khangdraba mamaiduda ina leppa leita chenthraduna ibe haibida munna yengduna momon noktuna kanna lauri. Mataududa ibe haibidu kanna chenki sum chelakpana laptakna kanagumbi ama magi maiki tamna lakpud ubada ibe haibidu miyoi adugi manakta kanna chensilai. Adubu sum naksilakpa mikupta mangda leplam libadu chanu oirami.
फिभम कायरब थोई अमदी चनुगी सक्तमदु उबदा इबे हाइबिदु कीदुना तुंग हंदुना अमुक चलई मतमदुदा थोईगी थवाइना इबे हाइबिदु मंगक समदु पाइदुना चनुगी मनाक तमना इलमी चनुनी इबे हाइबिबु मसम पाइदुना थोईगी मनाक चिंगदुना पुरई मतमदुदा नोंग सुचुरकलमी इबे हाइबिना ममांग तौकीबा पुंबदु ngakpinaba haijirami wadu taraga chanu amadi thoidu kanna noi midok tu taba ngamdraduna ibe haibidu chenna hotnarami adubo chanu amadi thoina ibe haibibu uri kayana mangti yesinduna tamthin hatki asumna makhoigi miyoi kaya mathang sirakpasida raghu amadi मागी मरुप सिंधु मखोई मखोई मथमोई सिंगा अकीब पोकलमी रघुना इताउ मयाम नखोई सुखंगमगनी ओइरक्लिब मतौ कया सिंगसे अदुबो अखोईगी मतेंग पांगबिरंबा ओजालु खोइसु अखोई मयामबु थादोक्तुना चटखरे अदुना इताउ हुजिक्ति अखोई इशाना इशाबु सेक्शन जब नतना अतोप पांबय मत लेत्रे वादुदा कुइरेंगना इताउ अदुक हांगसु वाकल पिक्सिनगुमसिदा अंगंबा अमा लैरबदि माबुसु ngamba अमा सोइदना लेरंगनी वादुदा जुबोना चुमे सोइदना लेफम तुई मताउ मयामगी वादु तारगा रघुदु वाकल पिक्सिलंबा कयादु खरदी लैता जरमी नुमित असिदगी मखोई सिंदु युमदगी मपाल थोक्ता मखोई सिंदु चेक्सिनना लैनरमी असुमना नोंग मकोइरिंगी युमदनी मपांदा कनागुंबना चटपगी खोंजेल अमदी मपांदा मियोई अनिना वारी सानबगी खोंजेल कया अमा कोइरेंगना तारमी अदुबो तौरुक्लिबा कयादु खंगलबा कोइरेंगना खंगसिनदब सादनु लेरमी मतमदुदा कोइरेंगी नुपी असंगबिना मपालदा तौरुक्लिबा मतौदुदा अकीबा अमदी अमुक्सु मपांदा कना लैबनो खंदुना मपांदा थोगलक्तुना अकोइबदु यंगमी अदुबो कनासु लैब उद्रबदा इमुंग चंगलक्तुना थोंदु लोनसिंदुना माइ लैथोरकपा मिकुप असिदा असंगबगी ममांग मक्तदा थोई अमदी चनुगी फिबम कायरब सक्तमदुना लेप्तुना लेरंबदु उबदा असंगबिदु कन्न लावी चनुना असंगबिबु मंगत मेतुना असंगबिदा चनुगी तमथिरब सक्तमदु उतुना असंगबिबु हाटकी कोइरेंगदु मागी नुपीना लाउखिबगी खोंजेलदो तारदुना कोइरेंगसु थोलक्तुना येंगलमी मागी नुपीना सीदुना लेरंबदु उबदा कोइरेंगदु कबलक्लमी कोइरेंगी मतौदुदा थोइना हाइरक्लमी नुमितुदा नोखिब मिनोक्तु ngasidi karigi noktri nongsanbu ka bahunabra no pena nokho minoktu yengduna nakhoi singbo amamam ta pap selaba nakhoi pumbabu aina lemna amata tharoi तुमना हटकने नुमितुदा नखुद चले खंदुना सागी लिचन सा ओंदुना माबुसु तमथिन हाटपिकिबने नुमितुदना नखोइना पेन नोखिबा अइखोइना निंगमदना कपसकिबा कनबियो हाइना नखोंग कोंदुना हाइजबा मतमदा वाहि सिंगदुबु ताबिबगी महुत्ता नुंगसिरबाइगी इता नुंगसिबु मिनुंगसि लेतना हाटपिकिबा अदुगा नखोइना पेन नोखिबा ngasiना मु नखोइना कपा अदुगा अइना अमुक थमोई पेन नोक्सबा मिकुपतो ngasidi nongdamba mapu mana laibuk thirba igi ifamda amuk khusinabire mapu mabu ningsaba tattana sonjabagi mai oina ngasidi mapu nangbo hana nakhut sinabibani asumna wahi kayasi haituna koirengbu chanu amadi thoina tamthin hatki nakna loinaramba makhoigi marup ama laikidre haibagi pau taba mikupta मखोई सिंधु पाखतपा अकीब अमदी दैताफम खंगदब कया मखोई की मसादा फाउनरमी असुमना मखोई की मरुप की अरोइबा मथौ मंगम पांगथोकपा याउरुरब तुंगदा मखोई सिंधु मयुमद चंगनरक्तुना तौरक्लिबा ओइरक्लिबा कया असिदगी मखोई मसा करमना असिबगी खयातगी नांथोकनी हाइबगी वखल कया खंदुना अतोप वखल खंदा वखल कया अम खंदुना जुबोंदु तुम थकी असुमना जुबोन की मंगलांदा जुबोंदु मफम अमद मिकप थोगलक्लमी मफम अदु पुमम ममी जुबोन सुम
ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯞꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ꯫ ꯖꯨꯕꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯖꯨꯕꯣꯟꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯨꯕꯣꯟꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯖꯨꯕꯣꯟꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯅ ꯃꯩꯉꯥꯜ musi ngalam mafam do maingal kaya ngalaktuna akoi bida lairiba kaya singdo hausikti mayek sengna uraklami mamangda sikraba masa sing amadi makhoi gi mateng pangkiba ketuki amadi makhoi sing aduga makhoi gi marup koirenga gi phibam kairiba sakpham kaya jubona ka aduda koini yengbada urai khanghodana Jubon gi nupi santi gi phibam kairiba sakhum amaga loinana Jubon na lairiba mafam aduda songsilai Jubon adu mikap thoglaklami hausikta magi mamangda u khiba kaya aduna masadu pakhatpa amadi humang na luplami Jubon na magi nupi bu kaurami adubu santi di khumlaklamde Jubon du masada choliba humang adu taithokduna irujagi khanduna makhoi gi maning da thoglaklami matam aduda magi nupi santi du maningda ensang hektuna lerami Jubon adu iru jaraduna imung da changlakami santi su namidangi chak thongna ba sem sari matam duda Jubon su santi gi manakta changlaktuna santi na chak thongliba adu Jubon na sumating pangbirami santi du ngaklami nongata Jubon na wakhal leitana imung asida leiba magi mitna uraktriba oibana santi na ngasi Jubon gi matau kaya sida angakpa pokpani Jubona santi da wari saba hori santi nang naiba afaba sangaga loino fataba tabak togono minung silayo kathupu tamu haikiba kaya do aina di nangi wai kaya do aiki famda karemna boina thokle khanduna asumba sengba nangi wadu tadana nangbu phubiki chaibiki santi mapuroi magi nupida lale haina haijabada ikaiba poknarabasu aigi aroiba mikuptuna naksilaklabada matamasida santi nangi nafamda pap chelaba ina thamoi sengna lale haijari kokpifam thoktraba iral kaya nafamda langjakre aina tawjarubagi mahina imitta isadu mapu mana tambi khidabani aide fattaba machani imana aigidamak kayada wajakhiba adubu nisagi ipakta lupkhiduna imagi aroiba matam aduda aroiba oina imagi nungsiraba saktamdo uba phangkidabani wahi kayadu haiduna Jubon adu ningamdana kaplami mataududa santi su kapladuna magi nupabu themjin birami asumna ahing athengba matam asida Jubon du tapna hugulaktuna magi nupibu nungsina yengjaduna magi nupi ki choijaina na tariba samlang adubu khongkat piduna Jubon adu phamungdagi kumtharaklami Jubon na imung aduda thauri ama koithi thirami Jubon du thauri ama paiduna makhoigi yunggi mayai kada thoglaktuna thauri adu punsingduna masam mathanta sijarami asumna ayukki matam asida santi na mikap thoglakpada Jubon leiramdaba aduda santi na khanjarami magi nupa asi wakhal tare khanduna harau janami santi na kadagi tholakpada makhoigi mayai kada oiramliba matau adu ubada santi du pungak ngaglami santi na ngarang Jubon na haidamba wahi kaya ama ningsinglai ngasidagidi nangbo aina wahalaroi aduga ay amohana yumdagi su sathoklaroi yusu thaklaroi asumna hairam kibo wahi kaya do sum ningsinglakuna santi na thamoi da khanjarami nangi nungsiba irik amana aigi kuina kuithaduna leiruraba minok asibu nangna momon minok amuk hanano hanbiramlaga amuk kaphaliba karigino nangna ibu wahalaroi haibadudi ngasi aina uribasi unanaba nangbu yumda lengdana leirani mafam kaidasu chathoklaroi hairam kiba natra aduga nangna chalibaduna kadaida nangbu warabro
asumna mathamoida khanjaduna ningamdana kapjarmi Santi na kapagi khonjal do yumthang na basing taraduna Santi gi yumda chelaktuna kaidaw yaurabano haiduna yengba laknarami makhoi singdo Santi gi yumda oiramlibadu ubada ngakpa phawrami adubo miyoi kharanadi apenba supoknarami Jubon leitabagi paw adu Raghu thomba amadi sajau su tare makhoi ahumsu Jubon mathanta thauri yanduna sijakhibaduda makhoi su nungairamde asumna matam khara hokre nongma athengba ahing amada thombagi yumdani kanagumbi amana ningamdana kapagi khonjal ama thombana taraklami tumlambadagi mikap thoglaktuna tariba khonjal adu kadumdanu khanna munna tarami sum munna tabada thomba sukhangle tariba khonjal asi makhoigi yumgi mamangdani haibado thombana khanglami thombadu masana chingnaba amadi akiba kayaga loinaduna phamungdagi kumtharai tariba khonjal adu munna sum tasilubada thombagi mama sana tombagi khonjal ni haibadu thombana khanglami mataududa thombadu khangningba amadi mamagi ningamdana kapagi mataududa mapalda tapna thoglai thombagi masada magi mama sana tombi leithidre haibadu pungkaw kawduna ahing athengbasida magi mamana mapanda thoktuna kaptuna leiribasi karigino khanduna makhol tariba adugi maikei romda sumlai hausikti ure kanagumbi amana makhoigi ingkhol matonda masa tasinduna ningamdana kaptuna leiribado madu ubada thombana ima kaidorage ahing athengbasida apanda leiridubo imung changlo thombagi wadugi pakhum amatta piraktabaduda thombana mamagi manakta kharaga naksinduna mamagi masada paiduna kaidore haiduna hanglubada matamsida ngasaidagi thombana mahaki mama oiriboi khalluribasi thombagi mama oiramdre matamsida thombagi nupi mikap thoglaktuna magi nupa leiramdabasida thombagi nupi tombidu thomba thiba mapanda thoglai matamsida somdana thombadu masadu thakat khibana kari taugadabano khangdana tuminna leptuna leirami asumna leiringai magi nupi tombina kaurakpagi khonjal adu tabada thombadu magi nupina lakriba adugi maikei romda kanna chenba horai matam aduda thombagi masada karigumba machun tumba amana thombagi pambomda thinjillaklami China aduna thombadu kanna laurai khonjal tu tombi su taraduna thombana taduna China khangliba mafam adu tamna sensilai hausikti tombi su ure magi nupana leimaida taduna China khangduna kanna lauduna leiribado tombi su chensillaktuna thombabu konkhat piduna makhoigi yum tamna lakami thombana tungda mamaidu leithokduna yengluba matamda chanu amadi thoigi pifam kaiba saktam aduna thomba amadi tombina changkhibadu munna yengduna momon noktuna leibadu urami mataudu ubada thombadu kanna amuk laurai thombagi mataududa tombina tungda kana leibano haina torch light thanduna akoibadu munna yengi adubu kana su leiba udraduna makhoi ani imungda changlaktuna thombada soglibadu tombina ningthina yengduna hidak haptuna thombadu potha halami asumna numit aduma hokre mathangi ayukta thombagi yumda Raghu amadi sajau laktuna thombada thokriba amadi thombagi anaba hangba laklami Raghuna itaw kamai torino thombana tombi nang chakhara semso asumna haiduna tombi bu thombana changhan khraba tungda thombana wari hauраklami itaw angakpani ngarang ain ukiba ngarang thokiba thogdok kaya singdo asumna makhoi wari kaya sanaduna Raghu amadi sajoksu mayum da hanaki asumna matamna sum haukibana ahingi matam oiraklami matam sida sajaugi yumda sajau adu hidak paiduna masadu leitafam khangdaba awaba kaya magi mufamda tarakba amadi
ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯔꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯧꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯤꯁꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯘꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥꯖꯧ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯁ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯐꯤꯚꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕꯤ ꯆꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯎꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯅꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯥꯖꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥꯖꯧ ꯑꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯆꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯁꯥꯖꯧꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯅꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯁꯥꯖꯧꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯠꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯣ ꯅꯆꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯜꯂꯝꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯒꯔꯚꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯡꯗꯥꯍꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯃꯥꯂꯪꯗ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯖꯣꯕꯣꯟ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯔꯘꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯔꯗꯨꯅ ꯔꯘꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯖꯧꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯁꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯔꯘꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯘꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯔꯘꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯔꯘꯨꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕꯕꯨ ꯀꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯤꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯗ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯅꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯔꯘꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯔꯘꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯁꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ
पांगपीनब हाइजरमी अमाइबा अदुना नखोइना तौरुरिबा अदुगे हाइरगदी नखोइबु कैदौनुंगदसु थवाई अदुनदी ngakpiyo haijabada nakhoibu ngakpiraroi adubo nakhoina thamoi sengna haijage hairabanina thawai adubudi aina nakhoiga wari sanaba yabage ayabadu aina soidna nakhoigi mateng pangani aduga karigumba thawai aduna nakhoibu loisinba pamduna nakhoibu hatnanabu honaraklabadi matam madudadi aina nakhoigi matengdi pangba ngamloi ahumdu athengba ahingi matam ngairami matam adu yaurakladuna makhoi ahum adu kana khangloi uroidaba mafamda thoglaktuna amaiba aduna thoigi thawai adu kaurami thoigi thawai adu slaktuna makhoi ahumgi mangda leptuna leirami matam aduda amaiba aduna makhoi anida makhoina hainingba singdo hairo haina ingit pirami raguna thoi aikhoina ngina famda yam lankre aikhoiba amukta ngakpiyo asumna haiduna thombaga loinana thoida khurumduna haijarami makhoigi matau adu thoidu khakna noklami amaiba aduna su makhoina thoigi thawai asida haijaribe wadu thawai asina yaningde haibasi khanglami matam adu thoina hari akiba phawkhidaba minungsi lekhidaba na khoibo akiba phawrakla boire haijaba nonjaba matam aduda karemlaba minok nokhibadu nakhoina tabra aduga ngasina nakhoina muk nonjaduna haijari aina muk nokli minok sidi karemnaba minok nate apenba phawbaga minok ni hairam kiba natra ngasi nokliba minok tu matam amada kablakini awaba kaya nanglakini akiba kaya poglakini adubu nana palabasu panglaba amagumna tasinakidabani aduga kariki aina ngasi nakhoina haijabu wada aina karigi tagadawriba asumna wahi kaya si haiduna thoina ragubu kauраklami thombadu mataududa chengi tawi adubu thoina thombagi makhongdu yanduna thombagi makhong adu thudeklami makhoi anigi mataudu yenglaga thoina kanna noktuna hari aidi nupini nakhoidi nupani pangalda thongnada nakhoina helibani karigi pangdaba amugum tadun leiriba hawgalo pangdaba oigano aroiba mikup asida nokho pena nokho karigi nupana bu kabliba wahi kaya si haiduna thombabu thoina masa pumba mafam kaya thudektuna hatlami ragudu ngaihak gyan mangluraba tungda thoida onsinduna khut thananaba honarai ragugi mataududa thoina hari nupa thoi nakhoi mayam sigi marakta nangdani nupa thokpa asumna haidun thoi amadi raghu khut thanaraklami adubo raghuna phana thoida khut thajarabasu thawai oibanina karisu sokpadi ngamlamde thoina raghugi makokta kanna surami raghuna chaina khanglingai mikup asida thoina machin tumlaba maya thorba thang ama paiduna raghugi manakta chensilai raghuna thoida khut thana bohon rakba mikup asida thoina raghugi khuttu kakhi raghudu chaina du khangba ngamdraduna kan laurami thoina hari hingchaba mugum numituda aigi nungsiraba mabu matuk kaktuna hatkiba matam maduda magi mitnudagi ningamdaba pirang khaktamak sinthakibani nupa thoktaba manadi hingchaba nakhoina hingna masa pumba matuk kakku matam maduda pangdaba amagum ngasi nang lauriba kholausi laukhidabani aduga nangdi pangdaba amagum michel amagum lauri asumna haidun thoina raghubu matuk kaktuna hatki asumna thoigi awaba pendaba kaya singtu koktuna phatraba thawai ama oiruraba thoigi thawai su santi phangduna malemdagi mangki wari asibo loiba fau tabiriba khudingmakpu amukka hanna thagachaba phongdokjari